Yr app cyntaf rwy am ddangos i chi yw Sketch, sef app am ddim mae ar gael ar Android ac iOS. Mae hwn yn gret os taw un iPad yn unig sydd chi'n y dosbarth neu fwy. Dwi'n ddewis camera ar gwaelod am y tro ac esgus fy mod i yn yr ystafell dosbarth ac wedi dod ar draws darn y waith rwyf am arddangos i bawb. Felly dyma fe, dwi wedi tynnu ffoto yn weddol gyflym. Dwi nawr yn gallu nodi neu labelu'r darn hwn yn weddol hawdd. Dwi'n gallu tynnu saethau at mannau penodol neu'n urwedd syml am y tro. Ond y peth gorau yw fod yna fwy o opsiynau. Cliciau ar More Tools ar y top. Dwi'n gallu llwytho lan mwy o bethau ar y dde fan hyn. Er enghraifft, yr opsiwn o uwcholeuo. Felly ddewsiau hwn fan hyn. Be sy'n digwydd wedyn yw mae'n rhoi gwahanol opsiynau i fi. Ond beth dwi am wneud i uwcholeuo darnau o fan hyn. Mae melyn dwi'n hapus gyda, mae ychydig yn fwy llydan, a na uwcholeuo felly y geiriau gwrthuso sydd gan y person yma yn ei darn hi. Mae'n sôn am manteision, am yr anfanteision, gallai dynnu sylw at hynny yn hawdd. Yn yr un modd, mae yna llawer o bethau eraill i'ch helpu, mae yna siapau, gallai ni fod yn gwneud siapau o gwmpas efallai ffeithiau sydd yn cael eu cynnwys yn y darn. Dydyn ni'n gwneud hwnna chydig yn fwy. Mae yna ffeithiau eraill fan hyn, ac yn y blaen. Iawn llwyth o opsiynau chi fyna. Mae yna hefyd sticeri pert, os ydych chi am dynnu sylw felly am gam sillafu, neu efallai at rannau da, neu efallai byddwch chi am wneud 2 seren, 2 ddymuniad, y math na o beth. A mae'n opsiynau diri o fewn Sketch, a'r holl un am ddim. So ydych chi fyth gyda llaw am gwneud darn o'ch llun chi'n blurred, efallai bod wyneb plentyn ydych chi mewn sydd heb ganiatad, i gael defnyddio delwedd i, os byddech chi yn tynnu blocyn fyna dros y darn, fe fydd hwnna wedyn yn mynd yn blurry fel petai. Wedi chi orffen eich darn chi, ych chi'n hapus gyda fe, mae yn bosib i chi i gadw hwn neu rannu fe. Y peth gyntaf chi'n gwneud felly yw mynd i save, dewis save, a gallech chi roi hwnna wedyn yn eich camera roll chi, neu mae yna opsiwn wedyn i rannu fe i Evernote neu unrhyw le rydych yn dymuno felly i app arall. Felly dyna fe, dyna Sketch, app hynod ddefnyddiol. Yn yr un modd wedyn, mae yna app o'r enw ePresenter. Mae dynnu sylw chi at hwnnw'n gyflym eto am ddim ac ar iOS yn unig. Croeso i chi ddefnyddio ePresenter os oes well gennych chi rhywbeth syml. Pob hwyl!